ngasi khoina parai hangadori base munna khwai myam ju tawko akhoi gi sidi parai han bai ba thoram se akhoi di dharma sandok pasunate adedi lining pasunate ai gi leijari ba yek salai singdugi yek haidudi tarir khatang oi salai haidudi masing tarir tegi heli haibadi mangang da leidudi sagai salai myam ni do adumana luang da sulai ridana aduna akhoi gi sidi dharma sandok panate ai gi leijari ba yek singdugi akoina yek singdugi salai macha amam oina ne akhoi gi haugiba punsida leramiba iputhau lai oi khara basing phangbe matik mayai singdo akhoi na ngasi phangdabadagi mimana bangamdriba imung manungda awana tariba singado matau karamna phangadage matau karamna amu hanjangadage haibidugi madu adugi khongul libada tengbang nanabe damakta mamangda ahan singduna soiram bajawragasu akhoi na ngasi chumthokpai tanja do iputhau event thaugi mamangda madi khudong chabi tanja doni adubu nakhoi na pairiba lairang laiduna iputhau sida event thausi mamangda thamoi sengna wahai khara haibado nakhoi na kaigumba asoi bajawragasu awat pale horagasu madu aina mention tengmangge mateng pangge suaina adugi niko adoidi amu haurasiko aina hairige gi mayamsu hauna haibi taba he tengman magi mapui bungo singu laning tho he putho ngasi korong nongjada napari namo mai khoina laning tho gi mingkhai mingle na thoi babu tan phangjarage haiduna lai singidi lai oiba he lining tho lairembi ipudo ibendo anibu jaifaira thoram thawni tawjaduna thakoujaba he lining tho sanagi tangbal lupa gi phangbal thakta wanglen miku kharatang lengsen biba nganthoi biba he mapui bungo he sidaba he putho chingui bungogi thawan tawjage napari namo mai khoise ipa ipu khangjage maitei singda pokchaba nanaina masidagi hauduna ipa ipu singna lanna khanthaba watpadagi namung sari wasak warep sakhiba hey laning tho ngasidi napari namo mai khoina mangang aina luang aina khuman aina angom aina moirang aina khangan baina senglei sarang lesang them aina sari namung wasak parai mabu hanjage he singui bungo he tengman bagi mapu singui bungogi mingkhaidi taibang pan mana khangam daba mapuo nasidi napari namo mai khoina ai khoibu yolba kada ngapiu lalba kada kanbiu haiduna napari namo ek taret ki masa masui khoina samungak ta sarayet yada napi phaina sik khufang ro najaduna nasana suai khoina hanana maktabu punem jari thaujan biuko he mapui bungo he laning tho he pai bungo he mapui bungo
he sidaba he laning tho ngasi korog jai phaba sajik masong kang daba thaba mayai chai daba thabi sejan daba thaba lanang daba ayingbi atapi ulen mabu pudna lagliba waksingi thasatki tarani thoini panba hangja numki jaipho pungpham asidagi iputoi ben dawanina lengdana are poibiduna numit tha hawan micha amam mangal khairiba chutheng mai kai ngagliba singu khoyom singi mamangda yek taret ki ipanat ki liglam ipunat ki paringbu yek taret ki macha masoi khoina thadok tuna apui bungo sidabana jadaba migi mitop miansa phattaba lausing leibagi khangdaduna kibadagi sanalamdang lining lai sonbu apangba ipana ipuna lana nongdalaren pakhangba iputhaugi adum laba matik leiba hanghong chinai babu paiduna sari mabu paraisan ki babu hey putho event ho ani ki mamanda ngasi jaipho koro sidagi maitei macha masu yek taret ki macha manaye khoina kufam taralo naduna ngakta sereyet yadna pi fainasik kufang longna jaduna sidwa pui khuya khada ipudo bendo anigi mafamda sangjari he bungo ngamba maitei ipana ipuna shoi khiba lan khiba langjaba teksak masari mamom aikhoidagi kokpiu asoyaran pumba ngapiu ne asoyaran pumba ngapi haiba sido puna ngapiu maitei ipana ipuna sari wasak parais nakhibabu ngasidi yek taret ki masa masu oribai khoina budoi bendo sido pugi mangda sari wasak parai mabu amu hanjarage ubiune thaujal biune he lining tho sari so sari hal sari so sari hal sari so sari hal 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 hanjarabane adama pui bungo he lining tho asi aban me rasidagi maitei aigi ipagi liglam ipugi paringbu mirai duna napari namo mai khoina ipanana ipunana sanadaba sidama pumana jadaba mitop miansa minamba mithaba lana lamjingba phatabagi lining laison mangang aina luang aina thuman aina angom aina moirang aina khangan baina senglei aina sarang lai sang them gi
masa masu aikoina amuk hana mitopki sasagraroi helaning tho maitei aina amu hana salabadi mangangai sanabi luangai sanabi kumanai sanabi angomai sanabi moirangai sanabi hangan bai sanabi sarang lai sang them senglai sanabi iparom dagi puron taret imarom dagi su perol taret puron peron tara marigi hey putho hey bento makok chaba saksarage hey lainin tho hey sanong apanba hey sanong asukpa napari aina namo maina sari namung sanjari hey paibgo hey mai bema sari so hey so sidba mapuna are poimiu napari namo mai khoi gidi are pani hai sidaba hai sidaba hai haya hayum cha pai ri ba lei sing do katlo kai gi nai da sidi akhoi gi leijeri posak to amu hanjalan mani ado akhoi aji iputhoi bendo mamang da so hairi nang gi yeki nang gi chana bi do madu ngang na chalu du khaktani rei chelamna akhoi gi na hai jaba awa ba ta hai jaba am tari bo kholi ba do madu kari gi na da lei leijeri ba chana bi gi no do kalu de gi ni na khoi jum khara khang mani da akhoi gi kuman gaung na tera na sing mai tharaga saksa ba ja de ai do adi moirang gaung na sengrang pai ba ja de gai do ado kangu ado punre di kala mai dharma punnani mai ke dharma ba le ke ko na khoi gi da mak ne mangang gi pijel le cheng thang ta puna mak sing je loi chum na lai ra bani allo jengu ne khoi na handa na khan na to ini lam chau thu thamoi da malem da ne pot manga khali singu hai ba ma khoi mai ba mai te hai ba ma lai hai ba ma are di saroi ngaroi hai ba ma ado lai de su mai te na chawi mati khudam je ne khoi khangra akhoi na pale mai ti bu nung da gi la ko na matam da namit tarumi suba matam da ne akhoi na chaba lukha to sinju ma theno thado pasali do khamra malem da leibre ne man chaba pot lai da kathopa mai te na tana to buna katpa jate aduna malem da leibe sing se mai khoi na tongali akhoi na tongali aduna mangang su mangang gi phide tongan jai luang su luang tongali pai de ba khuju thang bau da tongali bani puna mak sing se madu ne khoi gi hau gi ba da aram tawram maga su madu ngasi de gi thamoi seng na ne mayam na hainai dana mangta kai do admai taw dana ne khoi gi afaba nungai bai se pai pu dana pirage hairaga di madu hangba kari gi jaroi de ge adana ne khoi na pai ba le rang ne puthau event thau ani sida event thau le di puthau le bani na ne aduni puthau di mani no pan hai de ado singkhai ja fu ni thau hai na ne mai tongana lei bani adu bu panate event thau ni thoram ne event thau da pal ba adun mai khoi ko pan na ni ro adi matung da amok akhoi gi liklang hai na ngak ta dan na ba yamuk amomom ne tare ba sin na phang na hona na ba Huro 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 maitai imagi masasa ai khoi pum namak ima maitai laimagi machani ima amatagi machani ne khomlen makeup thok la si tum dun amuk ai khoi leira gumsi
คงเล่นมิดกับโทกและสิตุมดุนอมุกไอ้คอยเลยระกุมสีอิปานาตอิปูนาตอิปานาตอิปูนาตอิปานาตอิปูนาตอิปานาตอิปูนาตกันนันบะไอ้คอยหดนรสีโอโรโอโรโอโรโอโรโอโรไอ้คอยกีเท่านาอุดเลสิงสีไอ้คอยกีสักตำตากเลสิงสีกะรีขังเดกะรีอูเดกะรีตาเดนาฮาโรลซาโอยเรยงดุนเลยรักปามาตำไงดุนเลยรักปามาสักอุดเรจิงอาสิงมามีสามเครงสีดีกะรีขังเดกะรีอูเดกะรีตาเดนาฮาโรลซาอิปานาตอิปูนาตอิปานาตอิปูนาตอิปานาตอิปูนาตอิปานาตอิปูนาตกันนันบะไอ้คอยหดนรสีโอโรโอโรโอโรโอโร